Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Patalo fatu ni vaengole, tai au sofu man malo Yesu Kiriso. Tau mai foi le uli man tato polo kalame, ai mai inwe mao le ala vi ia le li. Ia, vi ia le atua iso stafon fai ona mua mai tato polo kalame. Patalo fatu fo il tato ofisa au tu polo tato ofisa tu tonu I tonu o tahuhu. Le polo kalame, hallelujah, ai mai inu e mao le a. Ia le malu uli tau soli Samoa. No. Malu ulu tau. Ia le li. No malea ulu malu ulu ali. Kutu e loa usili la ana. Malu ulu. Ia utou ia tunu I fafo I bi Australia. Manu usila alo I le anga leo le atua ia ti matu. Manu ia fo I le tau. Ia le li. Ne ini ti munga o paraspa wale le malu ulu. Hallelujah. Ese fo I style ia le. Al malu malona ngai mai alo I le anga le leifa so le atua ia umala. Hallelujah. Glory, glory, glory. Praise God. Ia anga le atua malo ngai mai ia fa ia tu le atua se fistato talo mato faftai. Mato mumel ni vai ngole au uli I le lofa pale anga le oil mato. Au faftai tele lava vi ia la ufio. Ia la ufio. Fitai ai mai mato le li ie. Hallelujah. I le tele o taimi. Hallelujah. Angi mai batangi ese tangi pale fu o le oro nei. Ia faftai tele lava I le au la vea ima au fasoa o la ufio. Maluti ai lau whanau mātou talo ia te oe te mā, fisoa soani mai, angalelei mai, pai mai lau fio, talo whamanu ia fo upena te whailangi le angai mai, ma le whasoa ina o lau o fio mapai, mi ia lava lau o fio lo mātou. Ho ili vi inga ia te oe ona o Yesu. Amene, amene. Ya, patalo fatu stato wainga. Ya, malo le soifua, malo tema tai sister Liu faratane. Ya le anga me foi, ya tu tato wainga. Hallelujah, ya share to foi tato pokalame. Hallelujah, ilunga nei. Hallelujah, praise God. Ya fai foi ma misi tato po kalame o no lo mato mafuta I nei masi o mato tama ni ia le chai ia ni ia le li. Hallelujah, praise God, praise God. Ya ia le tua le nei chai au a le li ima fa atu le tua fo I po kalame mana ia tau mana ia tati mai fo io. O le aso, ia long foi nei nei lo atua pia o pia ai. Praise God, ia before you want to ulu na you wanga ia pia. Talo fa el no kon hem, talo fa tini o Hawaii ia, fa talo fa tia te oi nei vaenga. Hallelujah, o le aso, ni ia le li. Praise God. Ia anga le li ili, ni tai au a o fa sol tato por kalame e winga. Hallelujah. O le fisili mua. O fea te whaalonga I le ingoa le nei. Euro kuto. O le a lea
le le ngo Eurokuto. Hello, praise God. O fea te whalongai i le ingoa e ta ua o Eurokuto. Po se ingoa se tangata, po se ingoa se nu, ia po se ingoa se maunga, se ingoa se matangi, se ingoa se awha, o se ingoa o se waa, fea te langona e le ingoa. Ia leuanga e meltali mua, o le awha na awha ina e le waa, na fola wai paulo. Hallelujah. Ia le atua mai a jema, e watali mai, o le awha na awha ina e le waa, na fola wai paulo. Ia watala watu whaiumu tu funga fiu, ta alofa lau. Lua sumal fitu tu si ngā luenga a orono whai upo sumal wha. Ia, o le lawa tali tātou fisili langa leo sauru tu si la ia. Lewa tali tātou fisili. Hallelujah. O Eurokuto, o le wha na whatia ai le wholaunga paulo. Ioi. I ia le li ele whaingo fie lea matangi. O le matangi lea na angi mai sa sae i le itu i mātu sae. Hallelujah, o le moto ke reta. Na ave ele na tafia ai pe na whapeo na ave ele moana sau wholaunga paulo a. Ia na whapea o na mawhatia le. Apos is full wha aso o angi le a wha lea. A o iei le apostolo i lunga o le vasa. Na le manatu ia, whapena ala wale tatou ia i ale tele ia. Tele o taimi whitei e tatou ma whawhita auni ma whainga ta ala ese mai. Ai whawhitai le anga le lei o le atua, na te taita i mai o tatou so i fuomo tatou ora. Na te whaasao ina i tatou, ina i o tatou i loa le mamalu ma le matautia o le atua. Se ti sua talofa lau. I ia le li, ia o le matangi la le Eurokuto. Ia o le matangi le ua tātou te iloa te le matangi a tātou le matangi o le e veni o le heta. Oka le mawingoa o matangi ofa vale lia a. O le fisili feo soma ia ia ingoa. Io no lungo le board foi ale le va ai taula e angi le matangi ma va ai ato i tangata o ile no o ile mataitusi o ile mataitusi ia na va ai ato le o tangata o mataitusi ele i mau mai spi a ato fatasi tangata ia ona mau mai le o sei ngoa a le ala ta e o foi la ele tus pa ia e fai foi ngoa o la to matangi ia le maua o se matangi marosi fo i nei vai aso ia e fa marosi ia ile atua i lau folaunga malo bousima talofa seti sua talofa ia elo tu tele matatu sa vali male fa marosi o ia ile atua ile ala haleluya e nate baba aya ia sila mai ya te tato yo bio la te tiro le tatele ala ta fisili fa fena ilo tanga tolungi angi le matangi ala yangi lungo le board fo elo la tusi ai fo i numero mata itusi te jasi a e o le fio por ABC tango filio tanga fatatia ai mo mai ele atole ngol matangi ia le foi sa ma foi le foi tato te fisili foi tato ia pe fa fe ona tupu le me ia le tato ilo ia le eu o for tu spa ia sai e foi ngo matangi sa matangi ai bi ia le patala watu ruta aina fiu bi ia le vamos ia le ai mai bi ia le tua praise God na nai fianga malo bousima malo after mo malu tayo ni tayo ilo sunga ma fartua ni ia le li nga fata uni ma fo i malau sunga hallelujah praise God
O ai le ingoa le kontineta le tu I saute. O ai le ingoa le kontineta lea le tu I saute. Hallelujah. O le nu o le atua. Le kontineta le tu I saute o le nu o le atua. Te le kontineta Afrika, Asia, Australia, Amerika, I mātuma Amerika I saute, Afrika, ata foi leo Europa, a leo fisilingia le tātou o fele, o aile ingoa, ole, kontineta le tātia I le itu I saute, ole nu o le atua. Polo tātia, hallelujah, I le itu I saute o Israelu. Hallelujah, hallelujah, praise God, praise them. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. After mo famunianga ruta, fiu vi eleli famuniatu le atua, praise God. O failing o failing oiling o le to continenta le tu, ya le utale mai tema se tu watu la ia Europa. Here. Hallelujah. Ni ia leli after mortali. Ia le utale mai tema Europa to atpele abanoa. Fatalo fatu le angelu tau sunga le fatonu talofa lava mi ia leli. O fe oiling o le kontineta lea le tu I saute. Le tu I saute o le nu o le atua. Hallelujah, hallelujah. Misilo Europa to atu I Afrika fa mole ia o hallelujah. Misi Europa to atu I Afrika. Anatongia talofa. Le ala itanu moa. Le ufa pea mai ia teine ole. Hallelujah. Molio le ava mai la uli Anatongia o Europa. Lua tatu tali. Hallelujah. Oi Europa, oi foi Europa mas Afrika. Hallelujah, hallelujah. Nanai Europa. Ia, tali tato fsili mataulia o Afrika. O Afrika o le tali saolea. Afrika le ia ai kupito. Libya, Sudan, Ethiopia, nu umana e ta ua o le ainga o kusa a. O le ainga o kusa no winga e langu luli tangata ia a. E mai a kusa a vi ele atua, praise God. Ia whaftai moli o le hava vi ele li. O le nuuna o le malole o Afrika. Ia o ina tonu a leana nano nofua ia. Hallelujah.
le ana no foi ia le no o Israelu ina le pito ilunga ile tu imatu ia ai kupito le ana o mawai ai kupito tono le kontinenta te le o Afrika ia le li ile titi le no o le no sili fo ilona matautia i talau taua matalau no foi o tangata haleluya ia a ole tala le atus pa ia tafe atu le vai tafe fo lo pisona tafe anga ikusa o lono vinga o le ata manino le vai tafe na o tangata no le ata o tangata haleluya Afrika tangata Afrika ia pe o lo tautala le vai tafe le o haleluya o le vai o pisona kaiona ia io apena ale o pisona la o le ato le nu o pe o le o ingoana vai tafe ia o le na fasusu vai fato anga etena e uno wina fa le ngana o le ata no inu o le ata no itangata e tutupu mai i to tonu o vai nei e pe o le ta o vai a o le ato tangata e tutupu mai vi ele praise God ia tupunga mai a hamo a saole ia anatongia ni ele tua leisia tato fisilis tali le sa o police o le nule o tamaseko e tafe mai ele vai tafe le ta o apana o le nu o tamaseko e tafe mai ele vai tafe ta o apana sa o pc o fel la leitu e ai Europa ole tu sifo le no pa ia leo le ia le ngalo ngal malanga apostolo onu ese leta onu ese haleluya na ya lu anga ile apostolo ina atema ole tula na ia Europa no tangata pa ia le leni faso solo to ia le tali mai se ua fine sao la na tali fa mai sao o apana tamaseko haleluya le o sao pc le ua tali mai ia le angelu tau sao tema sao nanai sao ia faftai ia le atua o tu sala o le aluanga ile itu isa o le nupa ia Asia ia not Asia iti le ia Asia atoana ia isaina ngai saua i lunga i lusia kau i laloi mu ngai intia o Asia atoa na o se praise God ia o le tu mai la isa sae ia atoa ma le tu i matu e kava atoa e Asia i tu ma isa sae ia Asia ia ma le tu i matu e Asia haleluya ile no pa ia le sa o pc na nai sa o le ia le to o apana e tafe mai po le vai tafe o tamaseko sa o pc ia le praise God ia faftai tali mai ana tamaseko tele tafe mai le vai tafe o apana o lo tali sao ia o be dato i lo fo i te min sa wo i te malo o na manwe sa o su ese fo fatula ia le alu e oso le vai i le vai tafe o yoritana e ta ele ai fa mai se o kwa pefu ngefu
pala pala nga vai o ke le fa nga mai nga vai ala ye apana mafarapa onu o vai tafe au le leina tu so vai tafe le mi mitai vai tafe mai ta maseko le lau mua o asu o le lau mua o suria ia vi ia le atua ia le li praise God ia le lau tatou maua le o tatou biloa o tamaseko o le lau mua le o suria ia vai foi na tali mai o suria a le mana ia tali o apana la ia na o tatou iloa e tafe mai tonu na o le tali e sao lua tupu mta upe lima fai upe sunga le lua tupu mta upe lima fai upe sunga le lua na e tala noa ai ia tamaloa hallelujah ona amanu ile tulanga whapena. Oile ingo le ango, oile ingo le tamaloa le na tausia mai e seta. Oile ingo le toi ina le na tausia mai e seta. Tusa o le tamaloa lea. O le tamaloa lea, o le o se ango e seta. O le nefi, o le cousin. O le cousin ile tala ango le tamalo. O le cousin o e seta. Ia leli. O ai lona ingoa. Tau whaale tonu leina. Nei, ia. Leo tali mai te ma Uncle Moritz Kai. Ana tongia tamaseko le lau mua o asuria ia le ai. O tamaseko ele o se lau mua. O tamaseko o le lau mua o suria. Ave esele ale mua a etu ia i suria. O ni neva o le lau mua le nao asuria. O le lau mua le nao asuria. Tamaseko o le lau mua o suria. A o asuria o lona lau mua ia ni neva lena alu. Tuli atu iona e alu esel me na alu ngai ai. Ia leo tali mai preta Mike. Hallelujah to ino Moritz Kai. Ana tongia Moritz Kai. Sa moi sifo ma lore soifua. Ia whaftaid wha malo longa leli. Mo el tina Moritz Kai. Mai asami. Hallelujah. Ia, le manino a o te lona o lauri i le wha le tonu ai ona o le na nasa i luma le fua o a le va le o le fua o ma losi a le fua o a ia e wha pia mai o le anko o le angelu tau o Moritz Kai ia whaftai ana ia ne o saunga le chicken soup o ka kai kele anaia. Ia leli, ia mana ia fsili po se itu ainga mataulia o nuu ia e lua e tutu fatasi. Mataulia se fulu itu ainga na ave ia na o i ilunga ile le ta o Israel. Lena o ia el tamalo aeropo ia aeropo amo e se fulu itu ainga mase vaenga o Peniamina ai se fulu ai tasi le vaenga mase vaenga o Peniamina na ia Israel rono binga la o Israel o la ia ima tangata Peniamina o la ia ima tangata Peniamina i totonu ina o lo mingo fa tasi le nu la le na sauta vita avele le saie puse ele tulia ese e Peniamina o le nuo Peniamina o le mele tu a Jerusalem o Peniamina le ngole a aina o le vaenga o le fanua o Peniamina le anga o le fanua o saie puse el fanua na o saie puse e o yata e o ya Peniamina o le tofi o saie puse
O penia mina ela vea i totonu ia le nuule o penia mina le nuule o sa iepse a le anga na fato i lalo e tavita ono lato mawalunga lo lato no fuanga tele le vai matautia na i totonu o Israel o le mafuanga na o le mana onga o tavita ia maua le vai tatou te nau le vai o le ata o le anganga pa ia i lauso i fua mo tatou olanga o penia mina la ma le nuule na o yuta ia e minko fatasi wa abe o lisi tule ia hallelujah e ia yuta au lisi tu e o ia Israel i ia leli na mo waitu aingas fululua tasi male afana ia yuta tasi mase vaenga fo ina o ia hallelujah na o ia Israel vi ia le atua praise God ia vi ia le atua le wa va ayatu wa tau mo le tatou supu o le tali o tatou fesili tali o tatou fesili ia le hallelujah o le na lo tu tatou fesili na tatou fesili le na lo tu ia le wa hallelujah praise God praise God praise God praise God hallelujah lela wa mawatali o tatou fesili o suria hallelujah o lona laumua tamaseko hallelujah ia faanga yoia tu ai fo imalea mainga ina ia awala ia se masina mala mala o lota i loa le mala ai tilo anga tuspa ia male anga le mai o le ali e fa so sorry fo imo i tatou umavi ia le tua o le tatou fesili Why? Hallelujah. Praise God. Praise God. Ole fan fele no una fatawa ye e apero amo le fanua e tanu ai sara. O fele no una fatau mai ai apero amo le fanua e tanu ai sara. More to kai. Oh, sorry. Le wa roto fisili le Italia tato fisili le. O intausia eseta vi ele praise God. Sorry to fa tatia martato fisili. Hallelujah. Le otali tato fisili o moret kai le tali mai chema male angelu tau mai lato umale. Hallelujah. I'm sorry. Vi ele le otali tato fisili o moret kai ia le wa so to martato fisili o fele nu. Hallelujah. Na fatau mai e apero amole fanua. Hallelujah. Na fapea ona tanu mi ai sara lona to lua. I ia leli. Ele leli I taimi umalama. Praise God. Hallelujah. Ia le watali mai. Hallelujah. Tali mai ia o ichema o saheti po he perona. Tali mai ia anatongia o ana o afato soup. O he perona male supo macaroni le nale wasa vali mai. Nale wasa vali mai le supo macaroni. Ia le ali. Ia po le supo o le afato soup so ese le bangai o le afato. Le pe alo se manu ai niu te ua te le pe ale se ne ese manu ai niu. Oliva se iuli pali I talo walau sunga mi ia le I fa talo fatu au na le tua ia malo le soi fua ia
anga le atu le atua ia te utou te loa le ua afa po ua te alai te le afa o le iwa ia te utou. Toro suma 5 minuti te aile itu lai se folu male lua. Ana tongia heperona i ia le li. Elisabeta toe upu i ia le li. I ia le atua. O aile ingoa o le a ai. Praise God. Hallelujah. E ana le fanua lea na tanu ai le faletua o apero amo. Lea ua iai tatu tarilunga ni ia le atua. Ia ua sa o le leili tali o le tato ufisili. O le nu o saheti e iai le ana le ta ua o makaperu. O ma i ona pōnei, ia ua ta ua nei, o lo o angiangia i tu tonu, o le nu o le atua le ingoa o heperona, le ai le na fitu tausanga sa tupu ai ta whaia i ta vita ma tupu o le ai le o heperona, waptai sa moisi fa sami, le ua tali mai sami o heperona. Praise God. Hallelujah. O ia fatalo fatu fo ia numera ia kopo le sunga le tamaita i whaia onga au le lei mata oli mata fia te va ia tu o whai mai le lua tō ninga malo wali i pe la e te lua nga i atu a nga e le fkone ferenisi vi ia le tua ia le nga leo le atua ia le atua i usunga fono fa manu ya tu le atua ile usunga fono sister numero chetia vi ia le ali ia ole sia tato fisili. Praise God, hallelujah. O aile nuna umaloa le tala inga Paulo, hallelujah, masila ma Timoteo ile nu o Filipi soso atu ailoa. O aile nu una soso. O aile nu una soso i aile tala inga. Ua umata la i Filipi o le nu mua le nao Europa. Na la asia, hallelujah, ile tala inga Paulo ina ua o i Europa o le nu o Filipi. Umalo Filipi o aile isi nu una soso o ai. Wai leisi nu una so ai whaftai moro whaanga ia whaftai tele lava liva lofa tele mo oele le auna le tua li ia le li o ia le whapeahana o heperona o le ai mai Amerika Samoa saola la ieli stakist e taula e mautia taua la o le stakista le tauma o ana tongia o heperona ina ia vata mo fatalo manu ia le fono tanga manu ia la usau ni ringa mo le fono tanga vi ia le li. Praise God. Uma le tala inga i Filipi o ai le nuu lea na so o atu. Vatalu ia tau ai e tangata na stoi ina o Paulo. Ame loa tu i to tonu o le fale pui Paulo masila. Ele ita ua maina ia ia le tamala o Timoteo a. Luna winga na esele mena ave ele au so o Timoteo ai ave na stoi ina o Paulo masila. Asa halu i Timoteo le malanga lea. Ia leu sau tema whapea e pingi uma kwa Atenai ma Tesalonia. Tema peia o Tesalonia whaftai. Ia lafo to e sawi lalo e bukilu uma le lua Atenai ma Tesalonia. Ia le whapea mai o sale aula. Le whapea mai o sale aula o isole. Patalo watu ila upolo kalame ile suba ile sunga. Hallelujah, ya brother. Hallelujah, great. I ele tua malo le soifua maliponi.
Hallelujah, le wauna le atu i tono o male. Poni vi ia le li, praise God. Ia le wapea mai anatongia ate nai mate e Salonia. Ia, io e au tate ifo ia li ilfa mai ia li o le ta o tato o he perona le aile a le ta o moi osa. Prestakis nai tono o Amerika Samoa. To da stato utali. To e tasi se stato utali o aile nuu. Na umalo le tala inga I Filipi so o atuloa. Asa atu ailoa. Male tala inga ile nuu le na oai. Le ua tali mai e to tele. A le o atenai o te Salonia. Ia whaaftai lava mo le tali whaalawa I tele. Hallelujah, praise God. Ni ia le li. O tasi stato utali. Uma Filipi o aile nuu na so o atu ai. Ia, ua tali le tato ofisili, ia, atilo walava ia tali el tato ofisili. Misili le ua tali le tato ofisili, ole nu o te Salonia. Ole nu o te Salonia, ole nu lea sa so uma loana tau ai, uma na fasi, umai le fare pui, fa wau pea. Ele I fioti ai sea o tangata I ai fa manuyanga le atua ke le oki ni me fai a po ni me fai atu I ati o he tangata a ia so se mea hallelujah e whaftai mo le tali o Makedonia o le ele ana so o le ele te ele o Makedonia a o le nuu leo e leni e tele Makedonia e iai ona pito nuu ia pei o Makedonia e pei au faleata le no fasi o tua fata uatua e iai le nuu o Saina e iai le nuu o toa mua e iai vai tele fou vai tele uta faso solo atua ngai hallelujah ngai atu I vai moso ia o nuu I af ole ole no ule le pea ia vai loa ia vai nganga oka vi le atua praise God ia o la bele ai fiti atu so le ta una o faleata la o ta una o Makedonia e ia no ia e ia le no lea hallelujah io matau lea foi o le malanga le o tau nuu I o le malanga lea ua tau nuu I tutonu o Filipi se ia mata atu I Filipi na mafau Paulo a o iai oi I le nuu o Galatia e tatau a fo le malanga lo na lua lea ele ioso I le sami na oso sa o mai ai lunga lau ele le malanga le walu Paulo alu panapa wopanapa mayoane ai o Paulo masila watu loa faile malolonga ma il mata o pesuma leono le tusia ngalwe ngala wa apostolo ai mala au mai loa le ai te uva ai le falinga le apostolo fa pe mai sau I Makedonia nei a o ina tonu ale malanga na Paulo le o tape nai Paulo e ave Timoteo pe umanta o pues luono foi bum lua por tonu ai Timoteo le wo na ole o Timoteo hallelujah au te loa na maoma ma Paulo masila ia le tau nu inai I Filipi le wa Timoteo le malanga hallelujah ele I maua nu o Efeso ele I o iai el tala inga na mana o Paulo e o I Efeso ai te iwa whaatonu mai ele nganga pa ia sausa o lava I Makedonia nei o lo mato mo mia oi latu loa landi le ai mua o Europa I ele pito nu o Makedonia I ngoa I a Filipi uma lo Filipi o la e o ia Paulo ma
masila ma Timoteo. Ai vai le tusile na a Paulo ia Tesalonia. O la mātou tusi nei masili wano ia malitama o Timoteo. O la e taumai umai alana au malanga. Pe o tangata whaapitoa ia, the main character ole whainga malanga le o sila. Le ingo ia sili wano. Ia ona o atu ai loa le o Paulo. O le ala na alu I Tesalonia. Ia tamai titi o Timoteo. Ia o Timoteo na le avea o le ato ele o stangata o malosi. Ia to anga e tatalo, ia mababa ai pia ili ngā ruenga le atua baba, ai pia Timoteo ili ngā ruenga le atua, pia tātou te o nā lewa, ai pia alo walu e tai whao, ai whao I wai lau tai ngā whao, o oi ora kā muta matautia, ia o e tele ia Maketonio le tu malo e tele, ia le li, ia praise God ia whaftai. Ia lava le mea te fia fisil mai afa ia talofa atu lo uto fine angale lei. Talofa. Ia angale lei atu le atua. Watali la tato fisili Watali tato fisili praise God. Ia ole nuu le o te Salonia. Ole nuu nana so o ma Filipi. Lo Filipi. So olo mate Salonia. Ia solo atu ai lola ia le ai totono Makedonia I Akaia. So ate ai ma Atenai. Alu atu onu na o Eleni. Onu o Eleni o pito onu o Eleni Coronito. Ia na. Hallelujah. Praise God. Fai mai Paulo. O a ue toto. O ai la e fasusu. O ai len mai Paulo a lo uso lea e fasusu. Le ngā ruenga lea tua e tofu I tātou male matawhaioi male tāleni e tuu I totonu. Wa whatālenia I tātou e lea tua o lena I le lima o lena I le lua ma lena I le tasi e ano I tāleni. Hallelujah. O ai le ana lana tāleni lea o le whasusu fa mai Paulo o au e toto. A o lo uso lea e whasusu. O ai le tangata whasusu. Ai mainu e mamao le ala. Praise God. So stanga to ta uale o tatou polokalame ia fai foi mo foi sa ofisili a fai e fa manuia I lo loto ma walunga le vi inga o le atua a fai ele o ato atua ma le o maua I lo fia ia vi ia le atua pa o se mea fai ona tatou taltala no ai o tatou o tangata hallelujah vai ma le male vale a tatou te whātua tua I le mana o le anganga pa ia e fisoso ani mai o le tāua le ai mai. Hallelujah. E ta tāuana e fisili se mea aine I te iwa wa e tau mawhase mea ai o ona ia na whaale tono tua I le o e papena. E moni o. Hallelujah. E pe o le winga le e te papa ai le mea ai malona whaonga ina. Tau foi na visiri e ora mega ko mo le supo e sala falo mo le mangungi ai fa mo ora ngangi sainga mo le ngangi ia o mo le masima sainga ia na fa aftai visiri mai fa aftai fo I mole be ia le li ai lo se me fa pe ave sina il mata o fie o le ai o le atua te Salonia so ma Filipi o le o ai le tangata lea e ta ua le tatou polokalame o le tangata Fasusu, o ai lea fasusu. Ia lea ua whapea mai o Apollo mai Amerika Samoa. Sawilung o anatongia a lea tali mai jema. Apollo e fasusu, ai fasupu e lea tua. Whaftai. Ia lea li, praise God. Oa una oututo. Le wala tato fisile awaina fasusu
e whapena lava le o langa o le tātou polo kalame le tātou te anga i e te whetau i tonu a i tangata lea. Aleluia le whapea mai anatongia a Apollo mai Amerika Samoa. O lo tātou wa eto, o lo tātou wa langa wa umana tutu i le upua le atua e o tātou ta mawhai whi au ma le tele. Aleluia. Ai se mai atu po le alme e a onto e whasusuina ina ia tupu. Haleluia ma ia ola. A o i tātou e tofu i tātou ma le totongi mai le atua i ngā luenga o lo tātou. Le totongi tātou e le atua. E totongi i tātou wha mai ia Paulo e tofu ma le tauwi. Ese le tauwi. E ese a le toto, ese le whasusu, ese le vele. Oka teu. Ta pena foi le fale. Ese a le fau fale. Ese a le fai le palama. Ese a le fai wila. Oka le tele ese a le tangata e fai le tiles. Ese uma. Vi ia le tauwi. Ma le totongi o nei tangata e whapena o e malauta leni whaawau i luma o le alii e whaamanuia mai le atua ia te tātou. Ea ua mawalitali o le tātou fisili o le tamaititi sau mai sala i lua e ingoa ia a Apollo. Haleluia. O le tangata lea e sau mai sala i lua o a Apollo lona ingoa vi ia le alii. Ia o le tangata leo Apollo, o le tangata mai Alesania o le pito i mātu o Aikupito. O le motu na maua o le motu le aito o tele i ei tangata i uta ia e au maua ina o ese. Haleluia, le whasalalawina o le ekalesia na o le anga ingai i le atunu ule o Alesania. O le atunu ulea, haleluia, na whaingoa ina e Roma. Ina uma maua e Roma po tito po o. A natu Roma e Eleni na wha ingoa i le tangata le o Alesana, le sili, le motu lea, praise God. Hallelujah, na ingoa i le ingoa le motu ia Alesania. Paulo e toto a Apollo e fasusu a ole atua e fatupu mai a anatongia whaftai. Ua tali le tātou fisili, hallelujah, e winga i le fasusu. Hallelujah, praise God. O ai le tangata lea o lana mata upu lea, po longa favoreti lea, o lana tala inga lea, o le tala inga o le sa tauro i Yesu Keriso. E whaasili sili lona loto tingarfa mai tangata pe whaavale malea e ale alukala e kangaka oki. Le kangaka o whaasa kaulo inga. Le kangaka maka ngā, le kangaka whaaluma inga, whaato ina. A le alu ngei kangaka kala, o ai le ana lana mata upu lea o le sa tauro Yesu. O ai lea na te tau aveina le mata upu e winga i le sa tauro Yesu Keriso, o lona mitanga lea. O lona fianga lea i ia le ali tale mai tema Sister Liu, Sister Whaolatane o Paulo. O Alesania o le aile i le pito i mātu o Aikupito ae ta o le motu o Aikupito. An e le itu mai mātu e ta whea i le motu lea. E ia i tangata ia Alesania le ingoa le motu. O le toatelo, o le majority o tangata e no nofo ai, o tangata i utaia. Le esa wai Apollo e tala e mai tala le lei e winga ia Yesu Keriso. Ia le whaamanuia tu ailo na loto, hallelujah, praise God. Whaamanuia tu ailo na loto ia Paulo, au tala i Paulo, wheloa ima Apollo. Ia le na, ia le atua. Leu tali mai ia le whailaunga mai male poni. Paulo le apostolo. Tema o Paulo. Anatongia o le apostolo o Paulo. Ia, lea wa
Lea ua mai le maulea aua lava ne i o mita mita i se mea tau lava o le sa tau lo keriso o whaftai. Haleluia, tali mai ia le sunga le whaia onga. O sauro lea na suia ia Paulo, numera Jakopo, Jeremia, tia vi ia le li. Haleluia, to e tasi to e lua stato utali. Haleluia. Praise God. Fai mai ana tala. A ole mata upu i le sa tauro, ole valea le ie o i le malaia. Olo tala noa i tangata warako rejecting ale sa tauro Yesu. Pela tau te le talia le sa tauro Yesu. Olo o fai le sa tauro ma mea valea ia te ia. Olo na taunu unga o le oti ma le afi e whaababau. Ua tali le tato upsiri e le o tali mai ia na el kalatia ilona mata upu e ono fa upu sumar fa. Haleluia. Awalava ne yo mita i se isi mea tau lava o le sa tau ro keriso. Ola na tala inga lea. Haleluia. Leo toe ola au tala ia kalatia. A o keriso o ola i to tonu i atea. Mi ia leli. O le ola foi o te ola ine. O te ola i lava. I le fato tua. Ona o le alo o le atua. Haleluia. O Yesu keriso le na ia maliu le sa tau. Fai masui moa. E ano noa e mata upu e tala noa ai. Pe fo tala noa i a koronito. A ole mata upu i le sa tau. Ole valea lea ie o i le malaya. A ole mana the power of God. Through those who accept Jesus as their personal Savior and Lord. Hallelujah. Vi ia leli. Tali mai ko Saulo. Ni ia leli. Ia ua tali le tātou fasili. O le apostolo. Saulo lea na avea ma Paulo. Ia o Paulo wa suia le ingoa tama o tama le lei. Matau lia e ika ke le kangaka. Le tangata i tangata ia o tau le ingoa Yesu. Langa le whanonga langa lato whanonga longo maua i tala. Sa maliu i lunga sa tau. Na oti lunga sa tau le tangata lea. A lea wa au mai le tala. Haleluia. O ia lea. Haleluia. Ua si tia i le langi. O ia i le mana e tasi o le atua. O ia lava o le atua. Hika i kere le ma e le ngā o Paulo le nati ta ua le tusia Roma. Roma. O tau i utaia o i Roma. Lo o tau ma e le ngā i le atua o sili. Aua le tusai. E le tusa le tau ma e le ngā esa o tau te ano lofa i le atua mo tau vinga e kou ke le ola fa le atua. Pei lava tau te whamai oi o le atua kou ke o matala i le atua a e le tusa le manao ia ola ina. Live according to what the Bible says. Ia tato ola ina le mele fina ngalo o le atua. Le nā la tato ilo awa te i la Paulo ina ua maua e ke riso i le ala. Fai mai o le ase mea te whaia mo oa ule ne. Mai le o Yesu o le ipu o la utala lele. Tula ia. Aluanga i tā maseko. Lai whaatali mai e lita malo e whaapupula o mata ua tei. Ua tei Paulo. Na pala au ia ile ngangara wala tu tango limo tangata e pei o ia wa levana ngalue wa levana haleluya ngalue mole atua ele ikango angio ngalima pupulangi makaosisi nga olima sawa olima watoto e pei ole tala ia tabita tele faia se fale moa ole nga o tangata watoto lima haleluya o tangata ole tawa fale nganga ole atua te il tamaro por oi ka ileva ngo fa mai o le farsai o le kangaka fa maongi o ai o kele i pa ia ngili mo o se kawaso popula ale wa pa i mai tangata e pei o ufo pa ia i tangata le popula ma mata o Paulo vi ia lele praise God yo
Hallelujah. Praise God. Ia le nā o le apostolo lea. O le mana onga o lea lava feau. O le mata upu ili sa tauro. Ia whasa tauro ina lo tangata tuai. Whasa tauro le palau vale. Whasa tauro le whamawaluma. Whasa tauro e ai. Do by yourself. Whasa tauro e oe. Te iloa le leia me vai vai ai oe. Whasa tauro. Crucify the flesh. Wa me e te vai vai ai tango e whasa tauro i le suafa o Yesu Keriso. Yesu pautu wina lo tangata whasa tauro le lima tango ese, le lima tango vale, le lima tu i tangata. Hallelujah, le tusi lima. Hallelujah. Le loto leanga, le loto palapala, le loto e le whasa tauro i le suafa whamai. A o le mata upu i le sa tauro. O le malea le ie o i le malaya. E le mana o tangata. Whasa tauro o lato tangata. Whasa tauro e ai. Whasa tauro e oe. Hallelujah. This is your moment to crucify yourself on the cross. Whasa tauro ai oe. Fe au lea lea tua ia te oe nei tai ao. Fe au mo oe whasa tauro le tangata tuai. Hallelujah. Mata upu i le sa tauro o le valea lea. Lan mafu angal vale musu e fasa tauro tangata mai. I'm okay. I'm all right. Oh, I'm the sons and daughter of God. But o lo o iai mea iao ona fasa tauro ina. Hallelujah. O le ata leo le fasa tauro ina o Keriso o tutu iai mea umasa fale tonu ai tato. Hallelujah. Walu ma Keriso. Hallelujah. Ile langi. O ia o le whaola e tōtasi. Hallelujah. Ta ua miotonu ai la muto a miotonu i nai i lato uma o e whatua. Tua i ati e maua i lato. Hallelujah. Le langi ma le ola e whaava. Oni mea o whaale tonu i ati o i lista ngata whasa tauro. Whai, tautala lo ne i le atua. Tautala a oe wana e na oe malau whaale malau ta maa a o tala noa. Tala noa lo i le whatua tua. Tala noa loa ili fatua ta maa wa owi loa o ule tangata sa fasa tauro. Hallelujah. Lo ngutu pua ai o matou tua oi. Lo ngutu pua au fa longo mai tangata e fa le tonu ai o lato mafufa. Lo fa mawalunga fasa tauro ile suafa o Yesu Keriso. Lo toto pa ia fa mangalo mai. Se mata ua o lo toto pa ifa mangalo mai a o tangata sa a fai tatou te tau tino i o tatou ngutu fa mauni le atu e o mai a te oe fa ola ina i oe a fai tatou tonu i lau loto. Hallelujah. Maua i le ame o tonu o oe o le tangata o le ame o mai i le ame o tonu ma le tau tino le ngutu e o mai i le ola so stemi tate ngā i o i el temi le tate i tatala noa atu ma e fai atu i le atua na oia ma le atua tala no i e le atua. Ia fai leo se talo. E lau fai atua ta talo wana u fai lau tala i le atua ta maa. Lo u a inga ese umame ia mātou te ai o e Samoa, o e New Zealand, o e Australia, Amerika, Hawaii. Hallelujah, ua mātou tu ina atu nei polo kalamena, ua mātou tau i le mata upu i le sātau ro, le valea le ie o le malaya, ua mātou tutua, ua mātou mauti noa, a o le mana o la ua fio ie, ua whaola ina. Mātou tu ina atu le li elo u a inga, au mātou sapai atu le ie le tala, ingo le nei tai au, sapai atu la mātou wha malosi le nei tai au, not by might, nor by power, but by the Spirit of you, O Lord. A ole nganga o la wa fio mātou te whaamalosia ia, whaamanuia lofa i lo u a inga. Le tau tinonga le nā o tala noa toa i alofa fesoso, a wina i folo wa nganga pai. A wina atu lo wa nganga pai. Whafou le maftanga. I o mātou langona ke riso le li o le ola, mo mātou tau tino i o mātou ngutu. O i mātou o tangata ngasala. O ia o lea li i male whaola o mātou ngang. Whaamanuia le aingo le whatuatua i nei vaenga le aso. Tai oe i mea uma, tai oe le li e le savalinga lau whanau.
ia ile manuia fo yo lau fio le li ia te ila to o sufono o fai masui o haleluia o ekalesia yusu ngā fono ese to tono Samoa ia faamanuia lau fio fo ile vi inga ia te ona o Yesu le li I mare faono. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Whakanuia le atua le ainga o le atua, te iloa o le tau le lima, po a le tā lima po le whā wanga I atu le tātou pol kalame. Hallelujah, ono lo I pisi a tonu o le olo nei, vi ia le atua lo ia mātou sauninga I le afiafi. Hallelujah, ia atu. Ai o te iloa ia whamanu po le taimi o le alawal taimi e lo ua tua ilunga. Le tātou polo kalame ia o le polo kalame na ae po le tā le whā po le alta imi na wanga ia to le tātou polo kalame whamana loto e lau sunga a le whatonu. Hallelujah, ia I leanga le leo o le atua pe maua mai le tātou polo kalame o lo pisi lava mātou na mātou maftanga matamā. Ia whato au o le afiafi wha mātou a mātou woi le poe aise mea ai. Ia o Lord, ia fo itau fitulinga masani ai e pe ona e whaftai mora o whaanga, whaftai tele, le senga, mo mia o e te fisili mai, ta whai mea whatasi eiro ai, o la ta wasenga, o la ufa ia onga, ia ma le wasenga, hallelujah, whai fisili mai, teacher, o le almelea, teacher, o le almelea, I love you all, in Jesus' mighty name, woo, amen, amen.